Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain, Be? Lu kagak lihat, gua lagi duduk. Babe kenapa? Lagi pengen kopi pahit. Udah makannya? Belum, Jak. Bapak saya nggak mau makan, Jak. Sakit? Enggak. Terus kalau nggak mau makan mau apa? Mau naik haji. Nia mau kemana? Mau ke rumah Pak Sopian. Kok Om yang jawab? Ya udah, Nia aja yang jawab ya. Tapi kan Alianya udah nggak nanya. Nia, ke rumah Bu Nurmalanya sama Kali aja ya. Ah, balik ah. Awas lu. Udah sepi. Bor! Yang hijau! Prak, toprak, toprak. WAB! Bor! Yang hijau! Prak, toprak, toprak. WAB! Lah, lu juga mau pulang, Dok? Ya, tapi mau mampir ke toko elektronik dulu, nyari antena. Gua kata juga beli, nyari. Itu istilah Kasman. Engkir. Prak, toprak, toprak. WAB! Bun, Bun. Tante, baru mau nyariin Tante. Mau ngapain? Katanya tadi Nia nyariin Tante. Pulang yuk. Tapi katanya Nia mau main. Udah sore, besok aja mainnya. Mari Mbak Surti. Nggih, pulang yuk. Bang, ojek. Tis, gua apa lu? Gua aja ya. Kalau gitu mah ngapain kamu nanya atuh, Jak? Ayo, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe udah ngopi belum? Belum. Mau Surti bikinkan kopi ya, Be? Yang pahit. Gulanya sedikit. Kagak usah pakai gula. Tapi kalau nggak pakai gula, Be, nanti kopinya pahit loh. Kan gua udah bilang, gua kok pengen yang pahit. Oke, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain, Be? Lu kagak lihat, gua lagi duduk. Babe kenapa? Lagi pengen kopi pahit. Kopinya, Be. Iya. Panas ya, Be? Kopinya pahit. Makasih, Bang. Bob. Pak. Kok jam segini udah pulang? Iya. Nggak ada les? Enggak. Nggak ada pelajaran tambahan? Enggak, Pak. Nggak ada eskul? Enggak. Oh, enak ya. Sekolah yang banyak enggaknya. Ani. Ani. Bang, Aninya pergi. Udah tahu, Udah kok tahu masa aja aku panggil dia. Cuma mau ngecek udah pulang apa belum. Ojek, Bu. Iya, ojek. Giliran saya atuh, Jak. Sama saya aja, Bu. Iya. Kemana? Rawa bebek 6. Ayo. Berangkat. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Ya, Pak. Ini. Kenapa? Kayak ada yang aneh, Pak. Apa? Nggak tahu apa ya yang aneh. Warnanya? Indah, Apa tulisannya kurang besar? Indah. Dari mana, Bos? Buku apa, Bos? Buku puisi Hairil Anwar. Buat apa, Bos? Ah, banyak nanya loh. Maaf, Bos. Indah muat, Pak, kalau diisi 5. Pokoknya kita harus bikin kemasan baru lagi. Nggak usah. Kok indah usah? Capek bolak-balik ke sana. Bapak katanya mau ngembangin usaha, tapi indah mau usaha. Selagi tulisan, warna, dan gambarnya nggak masalah, ya kita pesen aja langsung untuk diproduksi yang banyak. Kan nggak capek bolak-balik ke sana. Warna, tulisan, dan gambar, bener kan? Iya. Berarti kita tinggal tambahkan aja ukurannya. 2 senti ke kiri dan 2 senti ke kanan. Beres. Kerawang, Bekasi. Naik angkot? Diem loh, gua lagi baca buku. Maaf, Bos. Yang cinta-cintaan mana nih? Pur, tadi gua ngobrol sama Sewa. Katanya asuransi itu bagus. Masih mikirin gituan aja, Jack. Gua penasaran. Ya kalau menurut lu bagus, ya lu ikut. Ya gua pengen, cuman gua takut sama emak. Ya tinggal lu batalin asuransinya. Tapi kan sayang, Pur. Ya kalau gitu lu ikut. Gue penasaran pengen lihat lu diomelin sama mertua lu. Mas Alim, tadi gua ke warung kulon sono, lu nya kagak jualan. Gua sibuk. Sibuk mau bikin rumah. Bukan rumah. Masa rumah kecil kayak gini? Oh, mau bikin kandang ayam ya? Warung! Warung kayak kandang ayam. Babe bener-bener pengen nikah lagi. Iya. Biar gua ada yang ngurusin, Din. Kayak lu, ada si Surti. Babe demennya sama Mae Tati kan? Iya, emang gua demen sama si Mai. Tapi kan kata Babe udah deket sama orang lain. Nggak mau nyari yang lain aja, Be. Nyarinya di mana, Din? Ndin juga belum tahu. Maksud Ndin, daripada Babe ngarep-ngarep sama orang yang bakal nggak mau sama Babe, mending nyari yang lain aja, Be. Siapa bilang si Mai kagak mau sama gua? Emangnya mau? Ini, Pak. Apaan tuh, Sur? Itu multivitamin, Be, untuk menghilangkan capek-capek, pegal-pegal, sama kesemutan. Makasih Mama. Capek-capek, pegel-pegel Papa hilang. Sama-sama, Papa my love. Lu berdua sengaja ya bikin gue iri. Tis, gua masih bingung soal asuransi. Sama, Jak, saya juga. Soal asuransi? Bukan, Jak. Tapi soal bapak saya. Ya, halo. Iya, dengan saya sendiri. Oh. Iya, Mbak. Makasih, Mbak.